Ciekawostki z życia stewardessy. Kiedy się ląduje w sytuacjach awaryjnych? Czy poród to jest sprawa, aby lądować? Mimo tego, że ktoś zapłacił bardzo dużo za bilet, cały serwis był anulowany, ponieważ bezpieczeństwo jest najważniejsze, wszyscy muszą być zapięci w pasy i pasażerowie i my. Jeśli chodzi o nasze pensje, my mamy płacone za godzinę, ale to nie wszystko, bo my mamy podstawę 700 euro, 1000 euro. Ja bardzo często cierpiałam, mam problemy ze snem. Niestety, stewardessa nie może brać żadnych leków nasennych i nie może brać nawet melatoniny, która jest niby naturalna. Hejka kochani! Dzień dobry ze Sri Lanki. Czy jesteście zaskoczeni? Kto zgadł, że jestem na Sri Lance? Myślicie, że to Bali? Pola ryżowe? Nie! Ja w ogóle kocham wyspy. Na wyspach czuję się najlepiej. Energia przepływa. Uzdrawianie się dzieje non-stop. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Pola ryżowe nieskończone. Zero zabudowań. Zero planów na zabudowania. I za mną słynna skała Sirigya. To starożytna twierdza i tak jakby zamek i centrum tamtego świata. Dzisiaj cudowny, wyjątkowy temat. Ciekawostki z życia stewardessy. Pracowałam w Emiratach, potem w czarterowych liniach europejskich, łotewsko-estońskich 1,5 roku, a następnie tutaj na Malediwach ponad 2 lata, więc jest 6 lat. Mam duże doświadczenie, jeśli chodzi o pracę z ludźmi z całego świata, zarówno jeśli chodzi o moich znajomych z pracy i crew, a także o pasażerów. Najbardziej szokujące fakty. Na przykład, my możemy pracować bardzo wiele godzin, nawet 24 godziny albo dłużej jesteśmy w pracy czasami. Natomiast w lotnictwie są bardzo konkretne reguły, których nie wolno łamać. Za złamanie reguł linią lotniczą grożą kary finansowe, zawieszenie linii, zawieszenie licencji. Jest to totalnie nieopłacane dla linii, dlatego każde linie naprawdę przestrzegają tych norm i reguł. Czasami z innych kontynentów coś tam czasami naciągają i tak dalej. Natomiast generalnie jest to mega przestrzegane. Nawet jeśli 1 minuta byłaby za dużo, to lot będzie anulowany i będzie nowe crew wezwane na ten lot, ponieważ przekraczamy limity. Ale powiedzmy, że jest bardzo długi lot, na przykład ponad 10 godzin, ponad 11 godzin, ponad 12 godzin, ale powyżej powiedzmy 11-12 godzin my potrzebujemy przerwę. I ta przerwa powinna być w łóżkach, powinniśmy leżeć na płasko i w zależności od samolotu, tak? W niektórych samolotach jest 12 crew banks, to się nazywa u góry, wychodzi się po schodkach, a w niektórych samolotach jest na samym końcu, jak są ubikacje, na tym samym levelu co pasażerowie. Są takie samoloty, że gdzieś schodzi się na dół, po schodkach nie wiem. Ja pracowałam na A380, Boeing 777 i to były 2 konfiguracje. I ma się ustalony czas, na przykład 2 godziny, 2,5, 3, 3,5, a nawet 4 godziny na sen, jeśli to jest bardzo długi lot, na przykład 16 godzin do Stanów Zjednoczonych, do Australii. Dlatego, bo pracujemy dzień, noc, różne kontynenty, zmiany czasów są po 12 godzin i po dłużej. Cały czas walczymy z jetlagiem. To niestety nasz sen jest czasami bardzo mocno zaburzony, cierpimy, nie możemy zasnąć przed lotem, nie możemy zasnąć po locie. Czasami nasza praca zaczyna się o północy, albo o 2 w nocy, albo o 1 w nocy. W zasadzie 24 na dobę wszystko jest dozwolone. Nie ma żadnego patternu, w sensie, że jeden tydzień się pracuje na rano, drugi na noc, a trzeci na popołudnie. Pracujesz po prostu na każdą zmianę przez cały miesiąc na każdym kontynencie. Tutaj nie ma żadnych reguł. I naprawdę ja bardzo często cierpiałam i mam problemy ze snem. I niestety stewardessa nie może brać żadnych leków nasennych i nie może brać nawet melatoniny, która jest niby naturalna. Mamy badania na substancje niedozwolone, wszystkie, mocz, krew, tak zwane random checks, czyli przed lotem nie wiesz kiedy, nie wiesz ile razy na rok mogą Cię poprosić o taką próbkę.
i jeśli coś wykryją, to będziesz zwolniony natychmiastowo. Ewentualnie jakby jakiś nieczysty wynik, to powtórzą go. Ale jeśli wynik jest czysty i tam widać, jaka substancja jest nielegalna użyta, będziesz zwolniony natychmiastowo. Jest zero tolerancji i tak, nie możemy brać nawet melatoniny. Jeśli chodzi o nasze pensje, my mamy płacone za godzinę, dokładnie od zamknięcia drzwi do otworzenia drzwi. Dokładnie chocks off, chocks on. Czyli jak oni zamykają drzwi, to pod kółkami są też takie jakby 2 stopery i to jest chocks. Jak oni to zabierają, to od wtedy nam się liczy pensja. I tak samo jak lądujemy, taksujemy, taxing, kołowanie, to potem tak samo wyłączają silniki i dają te chocks on, czyli te takie bloczki koło kółek. Możecie zobaczyć, jak będziecie siedzieć koło okna, to spójrzcie, tam stoją takie 2 bloczki na kółkach i od tego czasu też mamy płacone. Ale to nie wszystko, bo my mamy podstawę. W zależności od linii jest 700 euro, 1000 euro, $1500, w zależności, i do tego mamy na godzinę dodatkowo. Jeśli mam na przykład jakieś opóźnienie, a opóźnienie może być godzinę, ale też może być 7 godzin opóźnienia, my za to w ogóle nie mamy dodatkowo płatne, tylko i wyłącznie to nam pokrywa ta nasza podstawa, tak? Czyli jakby w to się wlicza właśnie wszystkie briefingi, które zaczynają się około 2 godziny wcześniej. Kończymy pracę też około godziny po tym, aż wszyscy pasażerowie wyjdą z samolotu, jeszcze tam musimy trochę posprzątać i tak dalej. I opóźnienie, jakieś dodatkowe zebrania, jakiś ekstra czas, jest to wliczone w tą podstawę. Jak wiecie, jesteśmy w samolocie ze względów bezpieczeństwa i to jest nasze główne zadanie. Oczywiście końcem końców jesteśmy tam od serwowania jedzenia i od kawy, ale tak naprawdę naszym zadaniem jest bezpieczeństwo i jeśli na przykład są turbulencje bardzo duże, to były takie loty, że nie było żadnego serwisu. Mimo tego, że ktoś zapłacił bardzo dużo za bilet, to cały serwis był anulowany, ponieważ bezpieczeństwo jest najważniejsze, wszyscy muszą być zapięci w pasy, i pasażerowie, i my. Oczywiście to były krótkie loty, to był powiedzmy Dubaj, Indie, czy coś takiego, czy Arabia Saudyjska, więc to był lot krótki, gdzie musieliśmy siedzieć i to oczywiście się zdarzało bardzo rzadko. I wtedy dosłownie nie ma serwisu, nie ma nic, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze. Kolejna sprawa. Czasami zdarzają się tacy pasażerowie, którzy po prostu nie wiedzą o tym i nie chcą nas słuchać. Są niegrzeczni i nawet są pijani albo agresywni werbalnie. My możemy takie coś zgłosić i kapitan może taką osobę dosłownie wywalić z samolotu bez żadnych problemów. Przychodzi wtedy security i zabiera taką osobę. Nie wolno i nikt nie może lecieć z nami, kto ewentualnie mamy podejrzenia, że w późniejszej fazie lotu będzie sprawiał kolejne problemy i być może będzie zagrażał bezpieczeństwu pasażerów, samolotowi i całemu lotowi. Słuchajcie stewardessy, bo my po to tam jesteśmy, żeby nas słuchać końcem końców. Kolejny ciekawy fakt. Jeśli ktoś jest chory na pokładzie, to również nie może z nami lecieć. Miałam kiedyś taką sytuację, że już byliśmy na pasie startowym i ktoś zaczął bardzo mocno wymiotować, biegunka i być okropnie chory. I dosłownie my przerwaliśmy tą całą akcję, gdzie już byliśmy na wylocie. Musieliśmy z powrotem kołować do bramki, stamtąd wyciągnąć bagaże tej osoby i poszukać i ją tam zostawić. Więc ogólnie lot był opóźniony 4 godziny ponad. To był lot 2:30 do JFK, Nowy Jork. Pamiętam to jak dzisiaj i mieliśmy o 2:30 wylecieć, a wylecieliśmy po wschodzie słońca. Więc to była taka zmiana, wiecie, 20-22 godziny. A co tam, luzik. Są też takie zasady, że właśnie nikt chory nie może lecieć, a już szczególnie na takie długie loty, bo szansa, że jego sytuacja zdrowotna się pogorszy, jest bardzo, bardzo wysoka. Jako stewardessa, idąc na lot, muszę być przygotowana. Po pierwsze, muszę być wyspana, muszę być zdrowa, muszę mieć wszystkie dokumenty. To jest moja odpowiedzialność i jeśli któryś z tych warunków jest niespełniony,
To znaczy jestem nieprzygotowana i ja nie powinnam w ogóle się stawić do pracy. Pilot albo menadżer powinien się spytać, czy wszyscy są fit to fly, czyli czy wszyscy są dyspozycyjni do pracy. I to właśnie zawiera te różne szczegóły. Są sprawdzone nasze dokumenty skrupulatnie, nasza licencja, paszport, nasze ID. Wszystko musimy mieć przy sobie. Jeśli czegokolwiek zapomnimy, nie możemy iść do pracy. To może być zawsze sprawdzone tam, gdzie wylądujemy, w tej destynacji i wtedy linia też będzie ponosiła bardzo duże kary finansowe. Jeśli taka stewardessa na przykład by zapomniała licencji ze sobą albo ID, no to jakby nie ma takiej opcji, jesteś wtedy rozważana jako osoba, która nie powinna po prostu się tam znaleźć, bo nie masz przy sobie odpowiednich dokumentów. Szkolenie, aby zostać stewardessą, trwa od 6 do 8 tygodni, w zależności od linii. Jest to trening, który obejmuje zasady bezpieczeństwa, znajomość i specyfikę samolotów, w zależności na ilu samolotach się lata, albo się uczysz o jednym, albo o dwóch, albo o trzech. Jest to przeszkolenie o bezpieczeństwie, w sensie security, o bombach, o hijack, czyli jeśli ktoś chciałby porwać samolot. Jest to szkolenie w zakresie pierwszej pomocy, czyli uczymy się o cukrzycy, o zawale serca, o ataku serca, jakie są różnice między tymi chorobami, jak się taki pasażer może zachowywać, który ma atak serca, a który ma zawał. Cukrzyca typu 1, typu 2, co to jest zwykłe omdlenie, a co to jest atak paniki, co to jest hiperwentylacja, a atak paniki. No, są bardzo ciekawe tematy, w ogóle pierwsza pomoc i zdrowie to jest mój ulubiony temat. Jeśli byśmy mieli sytuację awaryjną, jeśli chodzi o medyczną sytuację, zawsze prosimy i robimy ogłoszenie, czy jest lekarz, pielęgniarka albo ratownik medyczny na pokładzie i jeśli taka osoba jest, powinna się wylegitymować i wtedy, jeśli się wylegitymujemy, mamy prawo pozwolić, aby ta osoba jakby przejęła sytuację i ona może pomóc nam i jakby zająć się tym chorym na pokładzie. Natomiast jeśli jest lekarz, ale on nie ma przy sobie ważnej legitymacji, zawsze wiadomo, że ma, w tych czasach wszystko jest pewnie w telefonie i tak dalej, ale powiedzmy, że jakimś cudem nie ma, albo pił alkohol i jest pod wpływem nawet pół piwa, my nie możemy takiej osobie przekazać tego chorego, my sami musimy podjąć działanie medyczne, dopóki nie wylądujemy. Kiedy się ląduje w sytuacjach awaryjnych? Czy poród na pokładzie to jest sprawa, aby lądować? Czy jeśli ktoś wymiotuje i ma biegunkę i boli go brzuch bardzo, moment, że trzeba lądować? Czy to, że ktoś ma zawał serca, podejrzewamy zawał serca, czy to jest moment, że możemy lądować? Zgadujcie. Zgadujcie. Lądowanie awaryjne. Z tych trzech sytuacji lądujemy tylko, kiedy jest podejrzenie zawału serca. Kiedy ktoś ma biegunkę, boli go bardzo brzuch, wręcz krzyczy z bólu brzucha, albo kiedy kobieta zaczyna rodzić, to nie są sytuacje, kiedy my dostaniemy zgodę. Bezpośrednie zagrożenie życia, czyli właśnie zawał serca, gdzie decydują czasami minuty, wtedy lądujemy. Ja w mojej karierze nigdy nie miałam sytuacji, aby lądować, czyli nigdy nie miałam podejrzenia zawału serca, natomiast przypadków chorych ludzi, omdleń, gdzie dziecko miało drgawki, epilepsję, oczy wywróciło po prostu do góry nogami, białka, zobaczyłam, ataki paniki, bardzo silne bóle brzucha i boleści. Bardzo, bardzo wiele razy to miałam. W zasadzie omdlenie to już było taka normalka, przynieść kontener, nogi do góry, czekamy aż się obudzi, go cucimy. Więc takie były moje sytuacje na pokładzie. Nigdy nie miałam jakiejś bardzo poważnej sytuacji, jeśli chodzi o lądowanie. Na przykład, że coś się stało z samolotem, tak, że jakiś pożar albo cokolwiek. Więc kochani, to są ciekawostki, bo wiele z Was się pytało o moją pracę, jak to jest. Mogę Wam powiedzieć tyle, że jest to praca czasami stresująca, na pewno odpowiedzialna i wydaje się bardzo prosta. Może rzeczywiście nie trzeba jakoś nazbyt używać mózgu, nazwijmy to tak, końcem końców. Natomiast to jest praca dla, moim zdaniem, ludzi inteligentnych, dla ludzi, którzy dobrze sobie umieją poukładać swój wolny czas, bo masz dużo
ciężkiej, długiej pracy, ale też masz dużo wolnego czasu. Musisz potrafić to wszystko zbalansować. Dajcie znać, czy macie jeszcze jakieś pytania, czy coś Was ciekawi. Na pewno mogę powiedzieć, że tak, taka praca w takich małych liniach europejskich, gdzie się lata godzinę, 2, 3, 4, albo się robi kilka sektorów dziennie krótkich, jest zupełnie inna niż praca stewardessy w dużych liniach lotniczych, międzynarodowych, na przykład arabskich. Wszystko się różni. Ja pracowałam w tych europejskich i latałam czasami 4 sektory dziennie, a wcześniej pracowałam dla dużych linii i teraz też pracuję w sumie dla linii międzynarodowych, więc różnica jest ogromna. Kultura pracy jest też inna trochę. W Europie akurat wszystkie normy były przestrzegane, w moich innych liniach zdarzało się, że trochę niektóre rzeczy są naciągane, ale okej, nie będę o tym teraz mówić. Jest to praca odpowiedzialna dla ludzi inteligentnych i dla takich, którzy umieją zarządzać sobą i swoim czasem. Polecam tą pracę, ponieważ naprawdę daje piękne przeżycia. Spotkałam cudownych ludzi z całego świata. Nauczyłam się tyle o kulturach i jeśli ktoś lubi ludzi i świat, to koniecznie aplikujcie i spróbujcie tej pracy. Tak, różnica między małymi liniami a dużymi jest ogromna. Pierwsza taka rzecz, dlaczego aż taka duża różnica, wyobraźcie sobie, że ja pracowałam i było nas 27 000. 23 000 stewardess i 4 000 pilotów. Przez 3 lata z rzędu nie pracowałam ani raz z tymi samymi ludźmi. Przez 3 lata z rzędu nigdy nie miałam lotu z moją lokatorką. Ani jedną, ani drugą, ani trzecią, ani czwartą. To było nasze marzenie, abyśmy razem poleciały i miały layover, ale to się nigdy nie zdarzyło, ponieważ 27 000 cabin crew to jest ogromna liczba. Jak ja pracowałam w Emiratach, to był peak of the airlines. Oni mieli 27 000 zatrudnionych ludzi tylko jako załoga latająca. Nawet teraz, w tym roku, cały czas jeszcze nie dobili do tego, co było 2014-2017. Codziennie na A380 było 28 stewardess, których widziałam pierwszy raz na oczy i ostatni. A jak leciliśmy do Stanów, do Nowej Zelandii, na długie loty pobiliśmy 30 stewardess, bo mieliśmy jeszcze 2 dodatkowych pilotów. Także tak, kochani, zupełnie inna polityka, zupełnie inny świat, jak się lata dla dużych linii, a dla małych. Próbujcie od dużych, potem małe będą dla Was banalne i wszystko będzie bardzo proste. Nie będziecie już nigdy narzekać. Nie, bo ja zaczęłam od dużych, potem poszłam do europejskich małych i było dla mnie tak proste wszystko, że ja nie rozumiałam, na co ci ludzie narzekają, wiecie, w tamtej pracy w Smartlinksie. Ok, kochani, ja kończę na razie. Jestem w cudownej naturze, bardzo się cieszę, że tu jestem. Zobaczcie, jak jest cudownie. Kto nie był na Sri Lance, nawet mi nie mówcie, bo to jest wyjątkowe miejsce na świecie. Dajcie znać konkretne pytania o pracy stewardessy, o ciekawych może jakichś sytuacjach z pokładu, konkretnie z pasażerami, co się działo. Ale teraz tak chciałam tylko powiedzieć parę ciekawostek. Dawajcie znać, czy macie jeszcze inne ciekawe pytanka, a tymczasem życzę Wam miłego dzionka. Żegnam się z raju na ziemi. Buziaczki!